Benar ini dengan Ibu Nike, umur 20 tahun, tinggal di Padang Harapan ya Bu? Iya benar. Baik, apa keluhannya Bu? Batuk. Batuk. Baiklah, kalau begitu kita akan melakukan tindakan batuk efektif ya Bu, yang bertujuan supaya darah Ibu keluar ya Bu ya? Iya. Oke, posisinya sudah nyaman Bu? Sudah. Oke, pencahayaannya sudah pas? Sudah. Kita akan tutup tirai ya Bu, untuk menjaga privasi Ibu. Iya. Kita akan melakukan tindakan batuk efektif ya Bu. Boleh saya memasang perlaknya Bu? Boleh. Oke. Bentar ya Bu. Baik Ibu, Ibu boleh perhatikan saya Ibu, biar darahnya keluar ya Bu ya. Tarik nafasnya. Lanjut 3 kali ya Bu. Sekali lagi. Yang ketiga tahan ya Bu, baru dibatukkan ya Bu ya. Boleh Ibu melakukannya? Sekali ya Bu. Baik Ibu, silakan lakukan yang sudah saya lakukan tadi Bu. Tarik nafas, keluarkan. Sekali lagi, keluarkan. Sekali lagi, tahan ya Bu. 1, 2, 3, batukkan Bu. Oke. Baik Bu, nanti kita bawa ke lab ya Bu ya, untuk memeriksa apakah ada penyakit lain tambahan atau tidak ya Bu. Saya kita lepas ini dulu ya Bu. Gimana Ibu perasaannya? Oke, kalau Ibu butuh apa-apa, Ibu boleh panggil saya di ruangan ya Bu ya. Kalau Ibu merasa sesak, Ibu boleh melakukan apa yang saya lakukan tadi ya Bu ya. Ibu juga boleh mencikkan bel di samping ya Bu kalau butuh apa-apa. Terima kasih ya Bu, saya pamit ya. Selamat pagi Ibu, saya perawat TV yang akan merawat Ibu dari jam 9 sampai jam 12 ya Bu. Baik, ini apakah benar ini dengan Ibu Nike, umur 20 tahun, tinggal di Padang Harapan ya Bu? Iya benar. Baik, apa Bu keluhannya Bu? Sesak. Oke, kalau sesak kita akan melakukan tindakan pemesan oksigen ya Bu, supaya sesak Ibu berkurang ya. Oke, ada ya Bu. Baik Ibu, silakan mau ke posisi yang nyamannya. Gimana Ibu? Mau duduk atau berbaring? Oke, saya bantu ya Bu ya. Silakan berbaring Bu. Baik, pencahayaannya sudah pas Bu. Sudah. Kita akan tutup tirai ya Bu untuk menjaga privasi Ibu ya. Baiklah. Saya akan memasang perlah ya Bu.
Angkat sedikit, Bu. Baik Ibu, pemasangan oksigennya sudah selesai. Apakah ada terasa Ibu oksigennya masuk? Gimana, sesaknya sudah berkurang? Kurang ya Bu. Boleh saya cek nadi-nadinya Bu? Ya Bu ya. Oke, makasih Bu. Baik Ibu, kalau Ibu ada keluhan, Ibu boleh panggil saya di ruangan saya ya Bu, atau pencet bel di sebelahnya ya Bu ya. Terima kasih Bu.